Luka bung 12. Nungzuite thuhilhna. Huchih laiin mipi sang tampi kiphu moimoi zou hial a, a hong kikhop un. Jesu'n a masapenin a nungzuite kiangah, Pharisaite silngou lepchiahna lakah pilvang un, a kilang lou dinga selguk bangmah a om kei a, theihlouh dinga im leng bangmah a om sam kei. Huaiziakin mial a na gen peuh uh vak ah zakin a om ding, dantan sunggil a bilbul a na thugen uh intung vum ah tangkoupihin a om ding hi. Lauh ding pen. Huan ka lawmte aw, ka hon hilh ahi, pumpi that a huai nunga bangmah dang hih nawn theilou zaw kihta kei un. Himahleh kua ahia na lauh ding uh ka hon hilh khol ahi. A hihlup nunga leng Gehenna a paih theihna thuneipa lau un. Dal dangka 2 in kawlgit nga a zuak sek kei ua hia? Himahleh a lak ua khat leng Pathianin a mangngilh ngei kei hi. Na luzang ua samzangte nangawn leng sim vek ahi uh. Lau kei un, kawlgit tampi sangin na manpha zaw uhi. Khrist gum leh gum lou. Huan ka hon hilh ahi, mite ma a hon gum peuhmah Pathian angelte ma a Mihing Tapa in a gum sam ding hi. Himahleh mite ma a hon kitheihmoh bawl peuhmah Pathian angel ma a ka kitheihmoh bawl sam ding ahi. Mihing Tapa kalh a thu gen peuhmah a gen a kalhna ngaihdam sak ahi kei ding a, himahleh Kha Siangthou hilhial gensia zaw a gensiatna ngaihdam sak ahi kei ding. Synagogue a mite vaihawmte heutute ma a hon pi hun chiang un, bangchiin bang thu in ka dawng dia, bang thu ka gen dia chiin lungkham kei un. Huai hun takin bang ahia na gen ding uh Kha Siangthou in a hon hilh ding ahi, a chi hi. Mihau hai gentehna. Mipi laka khat in Jesu kiangah, Sinsakpa, ka u kianga gou hon hawm sam dingin hilh in, hawm sam dingin hilh, a chi hi. Himahleh aman a kiangah, Mihing noumau tungah kuan ahia kei thukhenpa hiam, tan seppa hiam a hon bawl, a chi hi. A kiang uah, Pilvang unla, enna lakah kiveng un, hauhna mihing damsan ahi kei, a chi hi. Huan a kiang uah gentehna thu a gen a, Mihau kua hiam a hong pung mahmah hi. Huchiin a kingaihtuah a, Bangchibangin ka hih diam aw, ka buh leh bal koihkhawmna ding ka nei kei, huchibangin ka hih ding e, ka buh inte ka phel ding a, a sang a lian zawin ka lam dia, huaiah buh leh van tengteng ka koihkhawm ding. Huan ka kha kiangah, Kha aw, kum tampi sung daih ding tampi na khawl ta, khawl inla, ne in dawn inla, nuam takin om in, ka chi ding, a chi hi. Himahleh Pathianin a kiangah, Nang mihai, tuzan chiah na kha a hon laksak ding uh, huai na lamkhiakte kua a ahi ta dia? Amau adia gou khol Pathian lam a hauloute huchi ahi uh, a chi hi. Pathian muanna. Huan a nungzuite kiangah, Huaiziakin ka hon hilh ahi, bang ka ne diam aw, chiin na hinna thu uh leh, bang silhin ka teng diam aw, chiin na pumpi thu uah lunghimoh kei un. Nek ding sangin hinna a thupi zaw a, puansilh sangin leng pumpi a thupi zaw. Va-akte ngaihtuah dih uh, buh a tuh kei ua, a at sam kei uh, buhpang ah leh buhin leng a nei kei uh, himahleh Pathianin amaute a vak hi. Noute vasate sanga manpha zaw na hi uh. Huan nou laka lunghimoh ziak a kuan ahia, ama dunglam tong khat a hihsang thei tuan? Hiai lel leng hih theilouten bangziaka thil dang lunghimoh nak na hi ua? Lilite khandan ngaihtuah dih ua, na a sem kei ua, khau leng a khek kei uh. Himahleh kei hon hilh ahi, Solomon hilhial leng a thupina tengteng a a kizepin, hiai lilite laka khat tukin zepin a om kei hi. Huchiin gamlak loupa tuni a hing a, a zing a thukkhuk a khul nawn mai ding bawn Pathianin hichitel a a zep leh, aw nou mi gintawmte, huaite sangin puansilh hon pe zaw na tel in chia. Huan na nek ding uh, na dawn ding uh zong kei un, ginglel in leng om sam kei un. Khovela namten huai thilte a tengteng a zong uh. Huai bang na kiphamoh uh chih na Pa un a thei gige hi. Himahleh Pathian kumpi gam zong zaw un, huchiin huai thilte leng a hon piak behlap ding hi. Van hauhsakna. Pawl tawmte aw, lau kei un, nou kianga gam piak ding na Pa uh kipahlam tak ahi. Na neih peuh uh zuak unla, mi gentheite kiangah pia un. Vanah guta naih phaklouhna ah, leikha in a neksiatlouhna ah, dangka ip lui theihlouhna, gou bei theihlouhna te bawl un, kibawl un. Na gou omna peuh ah na lungtang uh leng a om ding ziakin. Sikha kiging gigete, na kawng uh gak unla, na khawnvak uh leng desia diamin om un. Min a pu uh kitenna ankuang luina a kipan hong pai chiang a, kongkhak a hon kiuh tak a hon thei pah ding a, a ngak nilouh bangin om un. A pu in a hong pai chiangin sikha na ngak nilouh a a muhte a hampha uh, chih taktakin ka hon hilh ahi. Aman a kawng a gak dia, amau an um dingin a tusak ding a, a na uh a sepsak ding hi. Zanlai in hiam, thoh hun in hiam a hong a, huchibang a a hon muh huai sikhate a hampha uhi. Himahleh huai thei un, guta a hong pai ding inneipan thei leh a veng dia, a inn a phen vangsak kei ding hi. Nou leng mansa in om un, na gintak louh dak un Mihing Tapa a hong pai ding hi, a chi hi. Sikha ginom leh ginomlou tehna. Huan Peter in, Toupa, hiai gentehna koumau kia hia na hon hilh mi tengteng? a chi hi. Toupan, sumkempa ginom piltak a pu in a hun teng a a tan ding uh hawmsak ding a, a inkuanpihte tunga heutu a a bawl ding kua pen ahi dia leh? A pu hong pai chiangin sikha huchibang a hih a hon muh ding pa a hampha hi. Diktakin ka hon hilh ahi, a neih tengteng tunga heutu dingin a bawl ding hi. Himahleh huai sikha in a lungtangin, Ka pu hong zok kei ding e, chiin a sikhanu, a sikhapa na vo taleh ne in dawnin na kham taleh, huai sikha pu a ginlouhin a theihlouh laiin a hong ding a, tum nih a hon suah ding a, mi ginomlou tan bang a tangsak ding hi. Sikha a pu deihlam thei gige napi a na kiging tuanlou a, a pu deihlam a gamta lou pan nakpitakin, nakpitaka vuak a thuak ding hi. Himahleh theiloupi a vuakna tham a gen gamta pan awlchikin vuak a tuak ding. Tampi piak a om mi kianga tampi phutin a om ding a, tampi kepsakpa kianga a tamsem a phut ding uhi. Jesu kikhekna bul. Khovela mei kikhesuk ding a hongpai ka hi. Tuin leng kang pah leh china tel ing e. Himahleh baptisma tan ding ka nei, huai ka tan, huai hih tangtun mateng ka om nuamlou hina mahmah e. Khovel a lem lengsak ding a hongpai hiam honsa na hi uh maw? Hi deklou hial, ka hon hilh ahi, kikhenna lengsak ding a hongpai ka hi zaw. Tunung chiangin inkuan khat in mi nga, inkuan khat ah mi nga a kidou ding uh, thum in nih, nih in thum a kidou ding ua, pa in a tapa, a tapa in a pa, a nu in a tanu, a tanu in a nu, a tekpi in a mou, a mou in a tekpi, a chi hi. Hun chiamtehna. Huan mipi kiangah leng, tum lam a meipi kai na muh uleh vuah a zu ding a, a zu ding chih na chi pah ua, huan a hong zu ngei ding hi, ngei zel hi. Simhuih nung na muh chiang un khua a lum ding na chi ua, a hong lum hi. Nou lepchiahte aw, khovel leh van omdan leng na gen chian thei ngal ua, bang achia tu hun theichian siamlou na hi ua? Na langpa toh kilem in. Bang achia noumau in thudik kikhen lou na hi, noumau in thudik kikhen lou na hi ua? Hon hekpa toh thukhenpa kiang na zot lai un, lampi ah kilep theihna khat zong teitei in, huchilouin zaw thukhenpa mai ah hon kailut ding a, thukhenpan mi man heutu a hon mansak ding a, mi man heutupan suangkul ah a hon paihsa san khat nangawn na piak kim masiah, huai akipan na pawt kei hial ding, a chi hi.